Mi tin ku mi tin ku entrega yen kos dor ku mi ta bai mi ta bai. E saus no ta leuk no. Mi ta gewoon mi ta sinti mi orea ta bin sta fluit. Welcome back riba otro episode di Costa Hot. Manera mi a bisa nos ta den ultimo luna awoki di e season. Esei ke men ku boso ta bai por kuminsá kumpra nos sausnan na Ling and Sons. Anto si bo kumpra un saus ya bo ta partisipá pa gana un giveaway na Iberostar. Ku bo ta bai por cash in ki ora ku bo kier e aña aki. E ta bai ta valid pa seis luna i bo por bai ku ken ku bo kier na e hotel. Dus úniko kos ku bo tin ku bai hasi ta durante luna di yüli bai kumpra e saus i bo ta partisipando automatis. Awo. P'e episode di awe, season uno, boso bisa nos pa mi trese mas hende muhé, pasobra segun mi a trese sero hende muhé den season uno. Shame. Bon, mi no sa dikon boso no ta durf mane mustra mahos ke pika, pero nos ta logrando season aki, dus p'e episode aki nos tin nos paper sister Julissa Ras. Hi. Thank you for having me. Bo ta spantá? Shen por siento. Shen por siento spantá. Shen por siento spantá. Kiko, kiko ta spanta bo? Bisa mi bo tabata come pica antes, toch? Antes mi tabata come pica. I really used to love it, mi ta cook with it, pero mi a discostuma. Des awor tiki tiki mi por comele, antes mi tabata bisa Frans like mi por come mane just pa taste, no pa mane pone mi No pa baña sufri. cuminda den? No. Ok. No. Des bisa mi ta Sorry, tiki mi a baña galiña pa bo. Sa, mi a wak pa mane ups awor ei. Sa, mi a ups Mi ta awor ei. wak e ups kinan. Des mi ta benieuwd. Ok, ban be. Cuminsando cu esun full na links di biaha. Ok. Esaki ta son di nos. Ok, cheers. Mi tin come full? No, mita. Mita, sikiera mita. Ok, cheers. Cheers. Ok, oh, pico. By the way, e nota di, e nota di den volgorde di mas mild pa mas pica ta con un bruha dor y otro. Entonces ahí ta sun Es un corado di nos. Oh, dushi. Mi ta ta basta pica si, bro. No, e ta Comida dushi. por comida. Y e ta ros. To e ta cute. No, for real. Pensa Julissa pidi whipped cream den su lechi. Si no, e no lo bebere. Mi tauta di bin cu sprinkles tambe, pero mi no Matiene. haya. Klaar pa e primer pregunta? Mhm, ban pe. Jules, bo ta hopi konosí vooral pa bo business, Paper Sisters. E aesthetic ku bo tin ta hopi pink, hopi girly, bo bin bisti den flor awe, nos ta pone whipped cream pa bo den lechi. E style i branding aki ku bo tin, el a sali di bo, entonces e brand ta based den kon abo tabata komo persona òf abo a grow den e brand ku bo a krea despues? Mi ta kere mi semper tabata asina komo persona, pero as mi a grow ku e brand, Nos ku Paper Sisters mas mas sinti mi mes sigur di mi mes ku mi por a mane embrace e girliness, embrace mi identity i ken mi ta. I mas mi por ta bisti kon ku mi kier, ki ora ku mi kier, di bara bara mi ta bisti kon ku. Semper bo ta bisti girly flor, semper ta bo style, no ku bo ta bisti preto bende agenda di flor of zoiets? Ok. Semper, di ora mi a kuminsá. Djis awor mi ta mas confortabel den esei. Ok. Digo? Ok, easy. Alsjeblieft? No, no, curiosidad, mi ta ta wonder. No, semper, semper bright colors. Uh, di ora mi ta ta biba full, ora nos a habri PS, anto awor ki mas, ja. Mi ta puntra pasobra ora mi a cuminsa cu esun di mi, dus cu full e podcasting par di aña pasa. Ma nesei mi a bisa Samil ku Shark, toevallig mi tabata manera den un momentum di ey mi ta motivá, mi ta traha podcast, pero hende gewoon nan kere ful mi personality ta esei, terwijl e ta un aspect di dje, Ah, dus bo ta ful kere manera just as like na banda di? No, wak, mi tin, mi ta gana, tin biaha bo ta wak mi si ku un jeans anto ku un un graphic shirt of algo asina. Normal. Pero esei ta normal, entonces esei ta manera mi dia ku por ta mi ta cosplaying ku mi ta bai hasi errands of algo asina, pero no, totally asina aki anto mi ta gusta. Bo ta gusta kiko? Bisti, dus dus dress up anto tin full everything pink anto bo mester simula bin ku e sprinkles nan kesina I wouldn't mind it dikon no? Dus esei ta ègt abo no? Bin ku e sprinkles no ta un branding den ku bo ta hasiendo ta gewoon abo. No, paso e ta gewoon leuk manera e konan extra ku bo tin pa office bijvoorbeeld ku nos ta bende ta hopi extra people will be like mi ta djis bai trabou anto mi djis mester mi agenda ku probably nan ta haña di Kooiman not sponsored anto ya. No, nos ta bien anto nos bo mester di the nice and whimsy things den bo bida pa hacié leuk, cause like why the hell not? Fer, preach. Why the hell not? Why the hell not? Ban happy di dos oke. Say si hell no, ok bon ban bien. Bo ta bai gusta tambe. Esaki ta, esaki ta un di sona mas suave. Kiko ta, e ta di mango of zo, Si, papaya? esaki ta lime, passion fruit and Madame Jeanette. Mi ta sinti mi hapnan ta muchu grandi. Mi ta kon comiendo nan full. Anto ora mi yega final mi ta cuminsa dal e mitad. Bueno, nebe un tiki. E dushi. Si toch? Tiki zuur, ami gusta ku zuur. Ami no. I love zuur. Mi gusta. Mi no gusta zuur y mi no ta handle bitter mes. I Pero love mi no it. ta comprehend ku hende por pidi, kiko ta ku mi ta odia? No, gin tonic. Ja, pero al mi Oh. ser adapta. Mane, Forsa. si. No, ami no ta bebe Aperol, si, pasobra ta gewoon smak mane medicine. In a way, dus nan ta order nan Aperol ami ku mi biña. Pero mi gusta tur kos zuur, un tiki bitter, mane bo sa ora nan ta hasi e girl dinner anto nan tin mane augurk, anto little onions, anto mane. Si, esei ta dushi. Sa. Esei si. Pero I like those things. Esaki ta dushi. Pregunta dos, mi a entrevista bo caba, mane 5 aña pasa, ora bo a bini riba e podcast cu bo ruman. Dus mi sa di e inspirational story di con Paper Sisters a cuminsa, na cas di bo oudersnan, bo a cuminsa haci pop-ups nan, anto tiki tiki bo a scale hunto cu bo ruman muhe. Anto inspirational, e story aki ta hopi inspirational, dus si e episode ta ainda online mi ta suggest boso bay wak e. Pero, looking back na ora boso a cuminsa, e early days nan di Paper Sisters, kiko ta algo di bo mes of di e brand ku bo ta hasi tempu nei ku si bo wak awoki bo ta gewoon cringe di kon bo kuminsá Paper Sisters? Moeilijk. Bo lo ta proud di tur kos ku bo hasi? Di prome mi no tin bon memories, so mi no ta kòrda si tin algo cringe no por a manera bury at the back of my head. Mi no sa, sa ora nos a cuminsa manera bo ta bisa hopi chikito, dus hopi cos. Bo cuminsa 10 aña pasa, no? Nos ta basa 10 aña di november, dus si 10 aña since e prome prome pop up dus echt na mi cas, anto dus e tur e legal things a bin after, pero si mi no ta corda, nos a echt cuminsa cu ami ta shop, mi ruman ta shop afo, anto nos ta bring it, e ta echt un small little market. Nos ta na cas, nos ta haciele de por banda di relive pa mi por pensa si mi tin cringe moments, pero mi no por pensa por ta cringe. Pa na bo ehempel, sowieso e caminda cu bo mester a cana pa yega kinan bo mester haciele, pero ami si mi wak cualkier video di Di prome? Di e prome 6 lunanan ta basta na werk compara cu oki. Ah, Of manera pero loke mi bo ta ta tra, siña, right? Bo ta siña, pero p'esei, Pero bo ta looking tin back. cringe? Sí, mane loke mi tata edit riba Canva, mi ta gaña ba, ma kere mi tata Ah, master e sa, momento shen ei. por ciento. Pero poster E ei ta edit total nan. loss. Sí, true, pero e tempo ei no mi ta kere tur hende ta develop like production wise tampoco e tempo ei. Dus mi Canva work bijvoorbeeld, ta mi ta mane what the hell was that? Pero mi ta mane whatever. Loke mi ta hasi frequency fout, ta mi ta kere bo sta wak esei, so mi ta post it, ta mane mi ta hasi hopi fout den grammar, anto mane bijvoorbeeld mi prome. Ora bo papia of ora bo skibi? No, ora mi publish un product. Ok. Mi hasi, mi ke publish products en packaging fout. Ku tin typos riba e packaging? I bo ta bende gewoon of bo ta skonde? No, no, mane ora ki mes mi ke mi hasi un fout recent, anto mi mester gewoon print di nobo, anto mi nan mi ta stuck ku mane doshen doshen un par di shen di kos, pero nan ta mane stickers asina. Pero bijvoorbeeld mi prome launch di stationery mi tabata tin un kaha hopi bunito hopi cute, anto en bes di e ta mane biba bo proposito of ta algo asina aki, to proposito mas skibi fout. Ami no ta kòrda kiko tabata. Ta bon mi no mi ta hasi hopi kos lihe lihe so a lot of mistakes ta bin esei anto mi no a ripara te ora like 500 a yega Aruba anto. 500 sticker of kiko tabata? Kaha esaki tabata kaha. Anto ma gewoon e tabata djis bo sa e kaha ku bo ta haña everything den dje dus ya esei tabata djis bai anto it is what it is y hende no ta wak e pasobra segun mi e arma hasi fout. Dus esei ta echt problemanan of like mistakesnan ku mi ta keda hasi like to this day ku mi ta manda damn bo por a hasi hopi mas trempan pasa dor di 5 hende pa nan wak e. So esei ta un mistake ku mi ta keda hasi constant. Pero no e ora ku bo ta ku bo ta cringe per se na algo ku bo hasi branding wise of zoiets no mi ta supone. Branding wise no. Mi no sa. That's a good one. I'd have to think about it. Si bo si bo kòrda halfway nos ta bin bèk na Cherry. Sí, pasobra branding wise, mi no wak Paper Sisters ta algo ku mi ta bai brand asina grandi. Mi kere ta djis bai ta un un bookstore, anto el a manera bira grandi na algo ku el bira mi passion. Mi gusta ku e storianan ku mi ta papia erover i e message nan basikamente. Anto e ora ei nos a ègt kuminsá focus riba branding, anto p'esei Paper Sisters ta hopi di nos mes, dus ami ku mi ruman nos branding, pasobra asina el a keda develop. Dus, ai ta manera. Nice. Ya. Awor nos ta spin a wheel, asi bo ta yuda un rato. Si bo lubida, of dal bai spin, si bo lubida mi ta kòrda bo. Kiko nan ta? Ora kai riba dje. Anto mi a kere sa ku nan tabata breaks. Breaks? No. Esei es gewoon bisa mi, te No, tin no, no. breaks. E break is... Sí, pero draai ku smaak, bo sa? Dus e tin ku dal... Bo sa mane Wheel of Fortune? Sí, juist, heavy. Concha, bo ni bebe ainda. Damn. I segun mi bahera bende wheel abou tambe. Bon, bo bisa mi ku smaak, toch? Sí, pero mi ta kere ta los gewoon. Pero mi por tap esei in un djis? Sí. So, ora ki. Ey, kon Wild. Bo ta afortuná. Mi ta kòrda pober Dios ta Freddy. ku mi. Dios ke mi bon. Mi ta kòrda pober Freddy. Segun mi la kai riba pretu. Anda ni por a handle e promé nan tòg? No. Damn. No, no, Freddy pasa mal. Anto abo ta djis pone kua ku ta? Awoki dor ku ba haya lechi bo por pone esun di mas mild si primero. Ah, dus mi tin ku pone. Bo tin ku pone un saus regardless. Kua ta esun ku mi gusta esaki? Esun zuur? E zuur ta esaki. Si, I really like this one. So. Bo ama pone dos druppels so. Mi a ripara, pero ta oké. Bo kai riba e lechi dus mi tin nada di bisa bo. Anto abo no ta spin. Abo so ta spin. Dus nos so tin ku sufri. No, no, mi ta copy whatever bo kai riba dje huntu ku bo. Ah, ok. Cheers. Cheers, aki ta dushi. Wak e miedo por nada. No, pero sobre wak e color esaki no mustra hopi appetizer. Bruin. So. Ok, Jules, pa cuminsa cu stationery, entre otro despues pa cuminsa haci tote bags, paña, mas soco pa cuminsa haci jewelry awo ultimo. Bo tin ADHD of zoiets? Not diagnosed, no. Audrey diagnose me, please. No, mi no ta diagnosed, pero mi ta kere ku si. Nos ta traha mesun kos, mesun manera. Mi no, ami no ta un psicologo tampoco, pero mi ta, mi ta kere por tin algo ahi. Mi ta kere. Respectfully, no, mi no ta un dios. Pero, m'a sali toevallig riba un episode ku Samil Gushard, nan papia erover tambe. Ma wou. Anto mi ta, ah, bo wak? Mi ta wak basta kos ku abo ta sinti ki mi ta wak mi mes reflected aden. Serio? Un par di kos. Oh my gosh. Mi tin paga pa dos shen florin mi ta paga mi psicoloog tambe pa. Ah, mi a bisa ka Misha. Ok. Well, mi ta bisa ka Audrey djis pa e por, como ta bisa? E diagnose mi. Pero mi ta kere ku si, nos ta joke erover. Ami ku mi friendsnan i mi famia nos ta joke erover. Pasobra mi ta traha hopi bon under pressure. Te ku manera tur hende sa esei ku ta she's just going through it. Anto mi ta perform hopi bon under pressure tambe i mi ta gusta hasi hopi kos, mi tin hopi ideas. Anto I don't know. Kiko bo ke men ku under pressure? Name un voorbeeld di kiko ta pressure pa bo den loke bo ta hasi den bo mundo. Den bo mundo. Dus mi tin hopi kosnan ta coming up in general bijvoorbeeld collections of anything ku mi ta traha kuné. Anto en bes ku un hende ta tin tin seis siman pa traha riba dje, mi sa ku mi tin seis siman mi ta papia erover bla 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 anto mi ta traha riba dje den dos siman. Of menos. Dus ora bo ta serka e deadline bo ta gewoon klotje semper. Aha, ma e siman pasa mes mi tabata tin algo ku mi mester a, I don't remember what it was, anto mi ta mane hasiendo endo mi ta bisa un hende, oh my gosh dikon mi ta thrive so good under pressure, antes de ta si mi sa esei digo. So e ta known kaba at this point, mi ta purbando di get it under control pa mi por hasi mas kos ainda, mi ta kere ta working, I don't know, mi no ta sigur. Kiko bo ta probando? Dus tin balans, no? Ha, pero kon? Wanneer bo ta kon pensa mi ke balans No, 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 no. Sa mi por hopi kos na faya, te ku. Karo bo bisa mi mi ta Natalia awor aki. Natalia ta yudando mi ku like coaching sessions, anto ta yudando mi like trahando structure tambe den mi bida. Hopi bon. Den e parti ei, anto mi ta purba di volge, mane siman ku mi no por a volge, pasobra mi a kaba di bin bek, dus mi mester a bin bek, anto mane Ta tin ku e hasi na PS bijvoorbeeld, kosnan a sali. Keeping up, mi ta hasi workshops ku e kònikas. Mi no por a keep up e ora ku mi schedule. Pero once mi por, el a traha mi ègt un schedule na kiko mi tin ku hasi. Asina ei, tot ki dia specifically. Anto si mi tin un launch di algo, and we went through it kiko mi campaign strategies nan ta ku e kònika ku mi ta ta usa kaba. Pa mi actually scribi pasobra mi nunca ta scribi mi ta gewoon voer uit anto ki tempo cuminsa bla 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 asina dus awor ki nos ta den e proefperiode no. E ta e ta pasa cu bo tambe cu ora bo haya manera un idea anto bo gusta e idea anto bo ta cuminsa entertain e por ta bo ta gewoon manera obses cune un dos dia anto den un dos dia bo ta haci loke hende normal lo haci den manera un luna of zoiets of no? Si, pero p'esei mi ta perform best under pressure pasobra mi ta imagina si bo a bisa mi ke haci algo aki seis siman. Mi no ta give it all, anto pa e loke ami ta hasi it's all about inspiration tambe, anto pa mi inspiration ta strike gewoon echt dos siman prome, un siman prome. Dus bo ta inspiracion ora bo ta bou presion tambe? Ora mi ta bou presion. Anto pa mi ta fastioso pasobra mi products nan ta printing no, dus Mi hendenan ku mi ta trahando kuné nan sa mi ta traha under pressure tambe. Manera whenever I go of nan sa ku mi tin ku hasi algu unfortunately tambe ta traha manera den korto tempu pasobra e ora ei mi manera haña inspiration e ora ei mi bai hasi e illustration e ora ei mi ta message e hende ku tin ku skibi pa mi manera ey wak this is what I say warararara. Dus full bo team full bo team ta. They know so unfortunately I'm Ya mi lo sorry. haña anxiety ora bo message mi si mi ta parti bo team mi sa pero mi heart rate lo gewoon subi mi sa si mi lo handle. Pero mi ta message bo ora mi tin ideas. Sí, pero mi ke men si mi ta parti bo team kuminsá ku ora bo message mi ta manera ey mi tin dies dia pa hasi whatever e bisa. No tur hende ta ta traha bon under pressure. Ami tambe ami ta similar na bo mi tambe under pressure Mi ta kere di e designers esun ku ta skibi pa mi at the moment tambe tin ADHD. Dus Mira, well, nos tur nos tur ta nos tur ta parti den di e mesun team, boto. nos ta inclusive, nos ta hopi open minded den e parti ei. Anto mi ta kere it's all about give and take, dus the people that I work with tambe, nan sa say like ami tambe ta ei pa nan whenever nan mester di algo under pressure, cause they also nan tambe ta traha asina, dus nan sa esei. Gotcha. Sa. Aki nan ta kuminsá bira un tiki mas pika. En nan ta mustra Pero, leuk. At the pero nan moment. ta dushi ainda si. Ok. Next. Mi ta kere pa ta gusta Taki ainda. tal mane un small hap. E dushi. Mhm. Mm. Dushi. Let me prueba di cual. E ta destrosá. Cual di cual e mas fino? Pues e ta basta pica mi ta kere pon hende ku normal no ta handle pica. Pero sa ke ainda mi lo come mi lo con bacha riba mi cuminda. Di mo smaak. Pero tin mane e ghost chili whatever in dje. Sa. Bo ta E ta smaak e. bin despues. Ok Pero Jules, siguiendo e topic dje wori. Di? Di un di ADHD di cuanto cos bo ta bo ta haci cu ta varia. Ba yega na e point cu basa habri un cafe. Dos bia. Ba habri un café dos bia? Aha. Mi ta kora, e tot e mesun ku ba habri sera? Mhm. Ok, konta mi djis, wara. Mi ta kaba e pregunta promé. Uh. E tema di habri café ku ami mes a bisa bo tempu den ora bo bai habriel ku pa mi ta ta gewoon mustra hopi stressful den mi mente ta ku kompara ku stationary awo ke bo ta tratando ku kuminda, servisio, experiencia di cliente pa mi ta gewoon zona manera algo ku no zomaar ami lo drenta. Kon experiencia ta ta pa bo manera kon bo a even kuminsá na prepará pa tra den mundu di kuminda si no ta ta algo ku bo a yega hasi? Mi ta sinti mi mester a bisti waterproof mascara pasobra mi Esaki. mi wowo ta gewoon bashando awa. Wow. Ora mi a kuminsá Paper Sisters mi no ta ta sa ku mi lo hasi mi ta un entrepreneur of un business owner. Once el a cuminsa bon, tur cos a cuminsa flui kico mi passion ta. Ta mi forever ta ta gusta tur loke cu mi ta haciendo. Dus, tur cos cu bo amo haci pasobra mi a purba yen cos, mi a purba flor tambe, which ta ta bon. Un negoshi di flor? Una floreria? Durante Mother's Day cu Valentine's Day mi ta ta haci el. Pero hopi seasonal. Durante Covid mi ta sufriendo. Shen por ciento sufriendo. By the way, bo ke mi bai argo riba bo of ta bon? No, no. Ok. Pero e ta un passion pa mi. Mi gusta plants. Anto café, anto the food industry, mi ta gusta cushina, mi ta gusta e parti di prepping y mi gusta coffee cu tur eseinan. Esei ta ta parti di dje y mi ruman, ami cu mi ruman nos ta gusta e gezelligheid di sinta sinta na un café. Anto esei e gezelligheid. Anto e parti di tin un horeca cu un retail ta ta hopi in na Europa, nos ta biba na Hulanda, anto esei ta ta loke nos kier a trece, esei ta ta the whole point. Nos a habri durante covid, ora nos ta na Samba Bola, nos mester a cera door di e restrictions nan di covid, pasobra ya ta E café a habri nan? Aha. Ah, pero no cu koe come ainda, toch? E ta just Cu coffee. koe come tambe. Ok. Bo ta den bo ta ta wori cu nos. Sorry. Eh, ta ok. Si, di biaha ora nos a habri store, un par di luna despues. Pero covid a pasa tambe biaha un par di luna despues. Nos a ser'é. Semper ta tin problema di vergunning. It is what it is. Semper tin un problema ku gobierno. Bo ta yorando pa e vergunning of pa e pika? Mi ta yorando pa diferente kos. Eigenlijk vergunning tambe, pasobra esun esaki tambe ta otro vergunning. By the way, mi ta suggest pa usa napkin en bes di usa bo man just in case, bo sa. Crazy esei lo ta. Mi no usa waterproof mascara, dus esei lo ta pio. Dus nos a hacer esei. And then ora nos a muda bai luga mas grandi pasobra Paper Sisters na San Barbola ta bayendo bon, dus niun. Café mas, nos ta gewoon ta tin zitjes patras, lo a bai bon pasobra nos ta usando full space kap. Y door di otro rasonnan nos mester a move di San Barbolo. Nos a bai ora e net Metro Mall a habri, echt, bo sa mane ora tur cos ta cana mane mester cos di cana, esei a pasa cu mi. Net nos ta un di e promenan cu nos a wak nan ta construyendo e lugar, nos a bisa nos ta interesa, anto bisa di biaha kico ta nos idea, pasobra when it comes to vergunning atrobe bo mester tin rekesitonan pa e lugar, right? Dus ora nos ta bisa nan esei, nan mester traha e bañonan apart, bla bla bla, tur eseinan mester a bai den trahando e cafe tambe. And then we opened it and e tabata very stressful 2 years of my life. Mi no ta gaña. 2 aña, bo tabata Sí, mi tabata tin e cafe 2 aña. E tabata habri pa manera drinks so, this is nos tabata full operating. Sí, 2 aña. Pero mane kiko, abo tambe tuma workshops di kon traha Sí, m'a tuma coffee ku mi ta un barista, mi ta un certified barista. Awor pa struggle ku bleki whipped cream sí un tiki. Sí, pasobra hopi tempu, no? Hopi tempu sin usa whipped cream. Sí, m'a hasi esei, anto tur otro kos ku nos ta traha ta gewoon konan ku nos ta dus food wise di nos kitchen. So dat the whole concept tambe. Ku from our kitchen, from our plate to you. Tur kos ta echt homemade, nada mane ja, pan ta di Zaida si bijvoorbeeld, esei nos ta traha. E ta algo ku bo lo ke hasi bek? Sí, 100%. Mi lo ke hasi horeca, mi lo ke hasi restaurant. Mi, girl, no laga mi kuminsá ku mi lista di kos ku mi ke hasi. Sí, pero ta hopi stressful, pero bo ta siña. Dus ami un aña pasá ta bay hasi un aña ku mi a ser'é. Un aña pasá, ma si mi por reflect awor aki, m'a siña hopi hopi kos. Anto mi lo hasi hopi kos otro manera. Mi lo hire diferente otro kos mas. Ami lo step back den otro kosnan. Kon asina ei, pero sí, mi tin un passion for it, mi tin un passion pa business tambe. I sí, mi lo ke habri un cafe, un wine bar, un restaurant. Sa, I wouldn't mind. Básiko, I wouldn't mind. Pero stressful, sí. Hopi stressful, bayendo back na bo pregunta kon mi ta juggle, mi no ta juggle. Mi no ta tin un bida básicamente. Paga mi ta responde mesun kos, ora hende puntra mi koni. No tin bida, pero bo ta kies p'e. Like that's what you choose for. Next. Awor mi dal un sip pasobra ta ora ki mi a kabi, komo ta bisa? Rekupera. Sí, m'a wak. E next ta kora. E next ta rementa e kora, sos kora, oranje. No ni sa kiko, di no ni importa di kon e ama rementa. O sea, Claude just get excited ku e nombernan. Claude no e AI, sino e guy ku ta trae sos tambe yama Claude. Sí, sí, sí. Ora bo ta kla? No ta kla. Mi di dal the tiniest hap. Mitad di dje, mitad di dje. Si no? Si no nada. Si no nada. Mi dal mitad di dje, mi lep ta bai riba folia riba otro pida. Ok. Ami ta kere esun prome ta pio ku esaki. Aunke esaki ta dal un tiki despues, pero esun prome ta pio si. Awor si kon lo ke pega mi djende. Awor. Pero mi ta kere e kos ta tabata ègt riba mi lenga. Mi kier a bisa mi tin un theory di manera ke full in the back of bo lenga. Pa skip e lenga? Sa. Bo por test in the next one si bo ke. No, ma test no ta bai. Ah, si pa mi test. Pasobra bo lenga tin diferente, bo sa e pala di bo lenga? Pero never mind. Oh. Ma mi sabi dia di evento di Orange Economy, mi ta kere ora nos ta sintando reuniendo pa brainstorm kila bai dies ku Mi ta basta impressed ku e negoshi ku bo tin, anto bo bisa mi por ta esei hopi di hende homber pasobra ami mes kon no tur hende ku ta kumpra stationery whatsoever. Sa bo tin esun ku mi a regala bo like. Jules a regala mi un journal of un script 5 aña pasa i mi ta yenando ainda. 5 aña pasa. Dus manera script tin 5 aña ku mi. Anto ora bo sa pa pensa ey un young entrepreneur tambe tin un negoshi ku mainly ta draai riba stationery i otro produktonan pa mi ta ta mind blowing in a good way bo sa dus keda impressive. I riba dje ku e marka ku bo bin kuné di bo mes, ku bo ta bin ku bo quotesnan, si e ta den kalender of otro produkto, tambe ta den papiamentu. Bo ta sufriendo? No, no. No? Ma kon hala rosea malo ori, anto el a manda bai ariba. P'esei mi ta, p'esei mi ta pasando malo. Ami si ta full sufriendo atrobe. El a kon bin ariba. Aha. E pregunta, e next pregunta ta, bo ta sinti ku Aruba ta bai keda chikito pa bo market wise? Mi mag haña mi ice cream? Yo um, kier picobello di vanilla? Pistacho? Oh, oh, vanilla. E bo ta un di hendenan ku a pidi e mas trempan mi ta kere. Mi ke manera. Ami un biaha dobla kontra Baba Yaga mi a dobla. Pero si ami normal tambe ta pidi el seis shete. Kiko e pregunta ta tata otra vez? Si bo ta sinti ku p'e business ku bo tin awor aki, Paper Sisters anto. Ta muchu chikito, e market ta chikito? Si, ta bay keda chikito pa. Mi no ta kere den, mi market ta hopi hopi niche, dus mi ta hopi, mi ta very very specific kiko mi product ta kesena, dus pa Aruba e no ta feasible. So, please. Bo lo bay Kòrsou ever ku Paper Sisters? Ta riba mi vision board. Ok, pero ya, bo tin un wine bar tambe riba bo vision board, dus wanneer, kiko ta bin promé? No, e ta riba mi vision board pa aña aki. Ah, ah, Kòrsou ta bin aña aki? Dikon mi no por bay Kòrsou e aña aki? Bo por. Ta gewoon, bo sa mi ta kurioso, ta zona ku bo tin hopi kos, pero sowiso bo por. No, mi tin hopi kos no. Pa e aña aki anyways, vision board, ma kai hasi mi vision board toevallig like dos dia bata. Ke men Paper Sisters ta bay Kòrsou? Si, Paper Sisters ke bay Kòrsou, dus mi a bay I think e aña aki. I think no mi a bai e aña aki. Aha, pari bia. No, un bia. Un bia so? No mi kere bai mas. Un bia so. Ok, pero si. Mi a bai manera hasi research. Ora mi biaha kasi tur ora ta about like research ku mi ta hasi. Anto mi ke bai pasobra mi tin hopi kliente di Kòrsou, anto mi ke explore nan audience, nan tin full diferente kultura ku di nos, mi ta haña hopi hopi bunita. Hopi mas grandi tambe. Mi ta siñando mas di papiamentu tambe, so ya no sa di papiamentu, esei tambe mi lo mester cambia. Pero pa contesta bo pregunta si Aruba ta chikito, ta especial bo ta wak Paper Sisters no ta solamente planners so mas y notebooks eseinan unfortunately. Hende ta puntra mi tambe, hende ta mira ta bo ta bende tur cos tambe, anto mi ta mira girl mi no por survive solamente si mi ta bende planners dos bia pa aña so. Pero mi ta contesta esei, gewoon. Pero bo ta planning pa bai Kòrsou e ora? Si, mi ke bai Kòrsou. Ok. Si, mi ke bai Kòrsou. Awoki mi ta pidi bo dos kos. Wak pa pasa mi un picobello di vanilla tambe. No, bo dame dale. Di bia. Pasobra mi ta kabando e leche, dal bo tin un refill, kòrda esei. Oh ya. Ya mi tin un refill. Aha. Bo sa ku tempo mi ta kon bira mas sensitive en saus pisau bera. Ta kon keda bira Mi ta pior. kere te age. You're getting old, but ainda ay biaha pasa mi bisa bisei kaba. Kiko ta papia? Ora bo ta ora bo ta get older, Aha. bo no ta bo kurpo no ta tolerate hopi Sí, kos pero mas. mi ke men episode un ta ta pari siman pasá, mi no bira bieu den pari siman, bo sa. Bo no kon sa. Never know. Ora bo drei mi ta spera pa riba e preto hopi. Mi ta sinti mi orea ta bin sta fluit. Bo a hasi esun pa mi. Awor ki pa e next bite bo tin ku drei atrobe. Duro, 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 drei. No. Pe drei sikiera full un bia, full un bia, full un bia. Juist. Esei ta tambe tubi. Mi anko, mi anko. Cual ta? Esun di nos. Ah, bo ta dushi. Kiko ta hasi bruin? Normal ta e tipo di manera spices nan ku bo ta hinka den por ehempel of e peppers nan ku bo ta hinka den. Anto esun aki nos a actually mama daba e video dia nos ta trahel nos a actually hinka dragon fruit aden ku tur kos. Pero dragon fruit no ta manera scars kina? Si. Sa. Pues esaki no ta bai ta available year round, gewoon awor ki cuminsa season. Season un rato. Bo happy kaba? No. Por mi gaya mi den mi cara. Cheers. Esaki ta dushi. Pa, bo falta dos mas y bo ta bonbon. Che, bo gewoon shame mi pa pidi ice cream. No. Pero dos no kibra bo ta do. Ok. Ke awor e papá di vergunning anto bo medio kuminsá yora. Dus mi kier a puntra bo, mirando ku bo tin dies aña meno un entrepreneur kaba, bo a bisa sure legalities a bini despues, pero bo a kuminsá ku ful e kos ki dies aña pasá. Anto hopi hende ta glamorize e basta ku mi ta get pasobra nos por, bo por bira bai biaha bai Kòrsou, hasi bo research, bin bèk, bo ta riba bo mes un tempu. Pero si bo mester ta full honest un rato pasobra tòg dor ke ta keda self making do tin basta hende ku ta volg nos ku kier habri nan mesun negoshi at some point. Mi kier a puntra bo, kiko ta e e partinan menos nice di dje di di tur loke bo ta hasi? Bo semper ta trahando. Ah, esei ta bo respuesta. Mi a kere pa kontribuí ku e fami awor mi no sa di kon. Mi di Ey, mi di, serio, pa mi se koño, mi di koño, ki basi bo? Sa, ok, e ta bo respuesta. Mi tambe Bo semper ta trahando, dus bo mester ta uki esei. Bo mester ta uki esei. Ami mester ta uki, ami ta uki esei at this point, pero manera mi a bisa bo mi ta. Mi tin aña ta purba di busca un balans y mi a geef toe cu mi no tin un balans. Tin dia mi ta, tin semana mi ta full Paper Sisters, anto tin semana mi ta manda no, mi mester di tempo pa mi mes. Anto that's it, y mi family y friends. Anto esei ta gewoon full atrás Paper Sisters. So si ami no perform, e no ta bai, anto hende no ta comprende esei. Hende cu ta, gewoon, por ta bisa hende ta bisa ki pasa esaki, pero hende cu tin 9 to 5 no ta comprende. Si mi no perform, si no ta social media trahando stories, si no ta trahando products nan nobo, si no ta, sa, e dos cosnan mas tanto. Si mi no t'ey present constant, hende no ta corda riba Paper Sisters y nan products y kico nos tin y esey nan. Cada bes mi lak, anto mi a yegi maki mi aña pasa bijvoorbeeld ora nos a cera. Si mi no t'ey, e no ta bay keto, e por bira keto. Esey, dus pa bo como un entrepreneur, por ehempel, e no ta normal cu tur djasabra y djadomingo bo ta gewoon off, disconnect 100% for trabou? No, mi ta purba si. Manera bisa mi ta purba di tin un schedule, anto manera Sundays mi ta off. Pero no, tin Sundays mi ta feel it, mi ta inspired, mi tin cu haci. Gewoon traha full e Sunday. Anto despues por ta djaluna mi ta off. Bo ta mi randomly na lama djaluna of algo asina. Dus bo mester ta okay pa semper ta trahando, anto bo mester ta okay cu por ta pa prome 5 añanan is not gonna be bo ta bay. Cinco. Nan ta bisa despues di 5 aña bo tin un successful business. Despues di prome 5 aña, dus bo ta sinti bo alivia. Vooral si bo ta full cuminsa di bo mes, no ta sin lening, sin bo sa backups di un manera. Bueno, bo bay pensa cu prome 2 aña bo ta bay gana feature. Ami no a, gewoon full disclosure, ami no a mi prome 2 aña, ami ta traha riba mi mes. Riba Paper Sisters, anto ta keda fuel, keda fuel, keda reinvest, cu no. Asina ta ta. Mas ta okay cu esey. E hende ta kere ta facil, pasobra hende ta kere bo ta habri un business, y bo ta copia full un otro hende su business, and then despues bo ta manda shit. E cu no ta sacando nada, mi no ta bezig ta traha, no ta kere ta just copying the whole business. Y ta supposed traha, no? And that's it, that's it. No, it's not that's it y no ta asina so tampoco. E ta hopi mas cu esey. And this is not a give up, unfortunately. Bo mester ta echt ta okay cu traha. Disciplina, oh my gosh, disciplina, hopi importante. Bo mester tin hopi disciplina. Abo tin disciplina? Si. Bo a traha riba dje of bo semper ta tene? E disciplina? Mhm. Mi ta trahando riba dje. Sa? As we speak. Pero vamos a hacer disciplina pa trabou. Mi ta sinti nunca falta mi. Ma bin na haya sa numa edad mas grandi, dus letterlijk aña pasa e tema aki di ADHD, dus pasobra mi a entrevista un psicoloog, anto ora el a cuminsa bisa yen cu anto mi a sinti aangesproken, ma necesita di mi ta papiando. Anto ora el a bisa mi bo sa bay di como no ta bay check, anto ora mi a bay un psikiatra, anto indeed e bullet point list y todo full checked off. Anto e ora nan a bisa ey nos ta suggest pa e nivel cu bo tene pa test medication. Anto ora nan mes a bisa p'esey tur e cosnan cu en teoria bo ta struggle cune, nos ta kere cu bo ta struggle cune. Anto ora desde cu mi a cuminsa tuma el a cambia basta cos, mi ta gaña bo. Manera awe bijvoorbeeld mi a drenta oficina, mi a yega aki na nuebe ora y mei, mi a bay cas 5 or, manera mi no sali bay, mi a sali bay lunch cu Fran un rato, pero gewoon tras di laptop ta traha. Antes e tipico no tabata posibel, anto mi a kere tot cu mi tabata falta disciplina, pero ta gewoon algo cu no tabata click 100%, sa. Pero semper, si awor ki ora mi pone mi mente na algo mi ta haci'e, so, pero por ta miho den cierto cosnan, bo sa, pero. Normal, nos ta human. Si, mi lo bisa mi tin disciplina. Si, ami tambe ta algo mi mester a traha riba dje. Pero mi ta kere once bo sa kico bo kier tambe, dus e motivation. Bo ta yele. Amo haya mane e halarmente rosea straño. Bo mes bo haci, ami mi motivation ta cu mane mi ke traha otro caminda. No, ami tampoco, same, same. Esey ta mi biggest motivation, anto bo tin, mi tin 10 aña haciendo esaki caba, rato rato mi ta gaña, mi ta gaña give up. Rato rato mi ta mane, fuck this shit. Tur hende cu conoce mi sa esey, pasobra nan a scucha esey cu mi ta mane, kico aki? Pero no keda linked paso ba fail of ba bende algo malo, bo ta gewoon No. heyele hasta ora cu Gewoon bay mane bon e ta di bia. hopi tin biaha, anto e pressure cu mi mester keep un business y mi tin muchanan ta traha pa mi, traha cu mi, na fin di luna mi tin asina hopi cu, which business stuff, cosnan normal, anto mane, ok, kico ta bin next, kico ta bin next, pasobra nos no ta djis un bookstore, e ta all the things that comes with it, cu ta e products nan, e cosnan cu ta original di nos, e ta tuma hopi, e ta tuma hopi tempo, hopi inspiracion, hopi traha cu otro hende, e ta hopi, anto tin biaha mi ta mane, I don't wanna do this anymore, mi ke djis, tin biaha mi ta mane, mi ta come dera riba mi CV, bo pone un gap di 10 aña, si mi sa haña, mi sa haña. Pero the same no. Normal, e ta parti dje mi ta kere. Same no. Di give up e koki zomaar. Ora mi a sera e café nos ta asina cerca di honestly like. Cu bo a consider sera otro cos? Si, mi kier bisa between us, pero ya, between us, si, e ta un option. E ta un option. Bo sa e tempo ey hopi cos a pasa. Ora nos a sera e café hopi cos a pasa aña pasa pasobra nan ta ta un un E no ta un desishon di un dia pa otro. Ta un desishon di basta luna, anto hopi kos na banda tambe. Anto ora nos a disidí ku bo sa mi ruman ta bai focus, mi ruman ta ègt dedicate na su famia tambe i ami ta bai focus bèk na PS full. Promé ku nos a hasi desishon hopi kos a pasa. Anto despues Ta tin otro business ventures tambe ku nos ta di hasi that you know of. Dus yen kos nos ta di hasi i nos ta tin e big space ku ta karo, kon flat, ku ta karo, dus e was like nos ta bai den un lugar chikitu, dus p'esei nos a muda bai un lugar chikitu tambe pa manera ku sa e ta mas feasible cost wise tambe. Of nos ta kon bai kas. Anto kon hasié online, pero mi ta kier full mi business. Dus nos ta tin e option ei, pero atrobe e ta bai bek ku tur kos a kuminsá kana. Nos a haña e offer ami ku Katy, dus Katy ta di Allure, nos kon switch. E ta mester un lugar mas grandi un mas chikito. Dus e ta kon manera di un luna pa otro, ami no ta ni gaña. Katy ta mester un lugar mas grandi, ami un mas chikito, na banda switch and it happened. Sa. Jules, aki nan kos ta bira echt hodido. Ok. Dus ta bira hot di bera. Sauce wise i kinan mi tin dos pregunta leuk pa bo. Ok. Nos Ready? dale hap prome? Si. Ay no. Bo ke manda e full of bo ta manda esaki mitá? Mitá. Ok. Mi ta sintié tur kaminda. Mi di, no meneer, fuck. Mi di, no, just un secondo pa sinta, anto mi ta puntra bo. Ba bisa mi no ta tin topic off limits, no? Menos pa mi. No problem. Jules, abo ta kere? Sa ta un pregunta ku un amigo a hasi mi un aña pasá. N ta wardando dje sinku sekondo. Ora e kick. Abo ta kere ku den binti binti seis un hende mester di un diploma pa ta eksitoso na Aruba? Gewoon personal attack. No, e ta un pregunta no e mesun pregunta, e ta un pregunta. Depende ki rango bo ta, den kiko bo ta. Si bo ta un dokter si. Ok. Si bo ta un marketer, questionable. Si bo ta un business owner, questionable. Ok. Dikon bo ta puntra mi pregunta ei? Ok. Mi no kaba ku mel ainda, mi no kaba ku mel ainda. Ah, damn. E persona ku a hasi mi pregunta ei tabata Tarek. Ah, tambe slag awo toch? Tarek season pasa riba Costa Hot, tabatin un episode ku el a bin host, anto damn, ami tabata e guest einan. El a hasi mi pregunta. Mi ruman, Fran, nan tur a bai dele ku un script, anto a gewoon saka e kos riba mi, el a blindside nos tur, nan mes no a approve e pregunta ei. Anto mi a hera ei un panic attack sintá den e stoel. Ah no, mi no ta having un panic attack. Ok, pero el a puntra mi esei, anto e ora el a call out dilanti camera, el a bisa, ey, e Tarek tabatin tanto tempo sin traha riba su thesis, ami tambe, ami tabatin dos of tres aña ku mi tabata neglecting e. I nos a hasi un bet riba e show ku nos dos kasi. Oh my God. Ku nos dos ta bai kabele. Anto ora tarde ku mi kabe kabele. Anto ora ta algo ku bia pasa ba bisa mi ku bo tambe ta pensa at some point di bai bek na dje. Dus mi kier a gona hasi mes un challenge ku bo anto challenge bo kina riba Costa Hot. Awo si? Bo mag, bo mag. Ki bo di challenge mi pa mi kaba mi study? Pa bo kaba esun di bo. Awo tur hende a sa ku mi tin diploma. Tur hende sa ku ami ta tene ale. Tur hende queria mi un masters of zo. Pero si, na haya sa riba kos dat. Mm. Um, moet ik, bo sa mas schrijf in. Universidad di Aruba mi a schrijf in. Mi no a entrega nada ainda si. Sigo mi ta di un deadline. Pero bo kuminsá ta schrijf in? Mhm. Ok. Mm. Ey, bisa ora, ora, ora Tarek a bisa e kos ku nos a post e reel, sa tin manera 20 hende ku a gewoon tag mi, nan ta bay, aha, no sa ke ta pending, kiko kiko, pero hende actually pay attention e pidi. Okay, so. Anto ora nan hold nos accountable. I know, e ta hold me accountable kaba, e manda mi kori pa TikTok. Pero, um, ma Challenge bin- accepted of no? Si, challenge accepted, pero mi kier bin ku excuses na di kon mi no a kaba mi studie ainda. Ah, ok, lòs. Kiko ta? E saus no ta leuk, no? Mi ta gewoon. Anto e storia aki, I know it by heart. Dus ora mi a bin Aruba 2019 pa habri PS mi tabata bezig ku mi scriptie. Anto. Ey fuck man. Papia mali eso. Anto. Oh fuck. Business happen, life happen, mi nunca cab'é. Anto honestly mi a haci mi a haci communications and media. Anto tur hende tabata haci marketing na Aruba so I was like why the hell mi ta bay caba mi diploma si tur hende ta haciendo aki mi no hay un added benefit. Anto awor aki Manera boso sa, mi a schrijf pa universidad awor aki pa mi por at least caba mi studie kinan, so mi a hacié na Hulanda. Ban wak. Ban wak di hold me accountable. Ban wak. Bo ta bay cabele? Mi tin cu, mi tin cu entrega yen cos, dor cu mi ta bay, mi ta bay, Bro. Mi ta transferring no, di HU, di Hogeschool Utrecht pa Pues kinan. ta tarda, pero mi ta confia cu bo ta bay cabele tambe. Awe ta wak mi ta pensa erover, mi ta manera, hmm, pasobra mi tin ku entrega nan tin deadlines. Bueno, abo ful un collection di graduation bo por hasi dor ku bo ta motiva dor ku bo mester gradua. Oh, inspira dor di graduate. Pasobra di berdad at the moment no tin nada mas di graduation, pasobra mi echt no ta wari komo di graduation. Pero, Ey, ma ups riba esun di mi, hode. Pakiko? Di mi basa un diki mas. Ey, mi ta struggling hopi. Ya, esei ta paso bo ta pone mi on the spot den mi studie. Hode. Bo ta ei? Sea. Ey, ban sprint door e ultimo. No, mi no tin ni gana di come ultimo. Ok, ready? Bo tin, bo tin ku ainda? Bo tin ice cream ainda? Mi tin mai un chan chan gewoon pa mi scope. Ando bo no si full en kinan, dus bo ta bai sufri un djis. No, mi ta bai ta hopi slow. Ok, ban pe. Sa ki ta e hardest one? E dos aki ta gewoon hodido. Damn, Mauro dying. Nan dos ta gewoon malo. Yeah. Ta gami sa bo ta kla. Okay guys, um, boso tur mag di hold me accountable pa UA. Let's go. Wat ei? Sa, mi laga UA repose. Ok, nos bai pa ultimo. Nos ta happy de mitad, nos kaba ki koke. Vamos ver cuáles son con menos. E chance gara e regalito pe punchis. Bam bam mita, go. Awe riba djabièrnè, Mauro kier a pone mi sufri, Mauro ta Mauro ta sufriendo. Tambe ta sufriendo. Cheers. Cheers. No sa kiko ta pega na mi djente atrobe. Jodido. Ah no, ta bon. No. Punto? Ja. Ok. Bo quotes nan mi ta haya ta hopi bon, successful and relatable, ora bo pone nan riba sticker, anda riba bo products nan. Danki. I bo bisa mi ku nan ta bende hopi bon. E ultimo pregunta ki mi kier bo den camera. Si bo lo mester traha un sticker, awor aki di como ta sintiendo, di loke mester pasa, di loke mi a pone bo pasa den e episode aki, un dicho pa sali riba un sticker, kiko lo ta? Mi a scucha un hende ki bisa hodido caba, bo ta hodido, un hende ki bisa esey, right? Riba un sticker? No, abo den bo episode. Ami ki pon reunion di koki? Pero un hende bisa pa hijo des, como un jandino. Ah, si. Mane sa ke. Jandino ki bisa ki ta pusha for un brug, el a bisa ku. Sa ta ta tin snippets. Bisa traha na stickers. Um, Mi ta echt sufriendo. Hende, ey, hende te wonder si mi pone un saus mas soft of mild pa bo dor ku sa. Ma duna tur e saus ku mi ta duna tur hende, by the way. Mi mes ta struggling mas ku bo. No, mi ta, mi ta struggling si, pero mi, mi pain tolerance ta hopi alto. Damn. No, mi pensé. Mi ta kere mi lo bisa ta abo i Ode, ora mi papia ku e ta kon subi. No, mi ta haña basta dubo, pero um, e no no ta dushi si. Pero e ta mi theory di manda nan patras. Kiko bo ta kon skibelinga? Skibelinga. Justo kon tira ku e patras. Anto, ma ora ta ful mane ful den su boka, ma wou ultimo mi ta mane dame, ke mane tur particles di ful bo boka haña e kon. Costumber. Bo ke announce prome ku nos sign off mi ta laga bo officially announce kiko nos tin den e camera. I no wari e episode ki lo sali rond di otro siman. E quote di Bera Bera, dor ku mi a survive ku aki, anto ku ami ta sufriendo, abo ta sufriendo i ami ta survive, ta manera, bo sa, actually, Keda, fuck bo. Mi ta mal koño. Ah, okay. I e ta bien un tiki dramatic. Di kiko bo ta kere mi ta aktuando? No. No. Ami ke nos ta graba pa mi rifle di lechi hun. Dus announce, announce loke nos tin den Den pipeline? Den pipeline. Nos tin collaboration coming up ku tin kosnan mal koño, debe ser m'a mention'e, pero mal koño. Nos tin merch coming up di ami ku Mauro di Costa Hot. Dus bo ta invited dia 25 di juli pa bin check it out. Nos ta bai tin un pop up ku koi kome, koi bebe. Kosnan leuk di Paper Sisters. Anto mi a hasi Costa Hot un tiki cutesy, un tiki dramatica, un tiki cute, pero mal koño. That's it. I nos tin regalo pa bo, pa duna bo prome ku bo move. Franda mi duna bo. Ami of abo? Esei ta pa bo. Ami tin genoeg na kas. Ta bo ta dal. Un tiki pep ta da porque stoma, pasobra mi ta kere bo stoma tòg probir un tiki. I Charmin, pasobra ami ta struggle mas despues ku ora mi komel, bisa bera. Awor somehow e ta bisa hit. Awor ta dal? Sa, awor ta dal, pero awor nos ta kla kaba, hende no sa ku mi tin sufri awor. Guys, collab dia, manera Jules a bisa, dia 25, collaboration entre Paper Sisters ku Costa Hot. Nos ta bai hasi un event hopi zuiver pa boso. Nos ta bai tin muy serio ku ta bai hasi burgersnan, si ku mi ta slidersnan usando e Costa Hot Sauce. I nos ta bai tin Bodegas Papiamento ku ta bai tin un spicy drinksnan tambe pa boso. Aparte di esei, kòrda di giveaway ku boso por gana un weekend stay na Iberostar i nos ta bai confirm si nos ta bai tin mas premionan pa duna boso tambe. Pero esei ta e siman aki. Thanks pa wak i cuidao boso otro siman. Bye bye!